Кӗрхи ҫулҫӑ пек чӑштӑртатакан тырӑ пучахӗсем пуҫне уснӑ. Ҫуллахи ҫумӑрсемпе тулнӑ сӗтеклӗ тӗшше ҫапса илме ырӑ вӑхӑт пулнине пӗлтерет ҫакӑ. Ылтӑн пӗрчӗсен шухӑшне чухланӑ хуҫалӑхсем Чутайсемсӗр пуҫне 3 кун каяллах вырмана тухнӑ. Ҫанталӑк пехилленӗ чух хускатнӑ ӗҫе туса ӗлкӗрмелле вӗсен. Паянхи кун 16 хуҫалӑхран 9 хуҫалӑх тухнӑ. Тырӑ вырасси ҫанталӑкӗ паян парать. Ҫавӑнпа та эпир питӗ ҫав ҫанталӑк пулнишӗн хӗпӗртетпӗр. Ял хуҫалӑхсем тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗрпӳсен кӳршисем те кая мар ӗҫлеҫҫӗ. Красноармейскисен хирӗсенче тусан мӑкӑрланса тӑрать. Ҫӗр лайӑхрах типнӗ. Пӗтӗмӗшле илсен тырӑ-пулӑ нӳрекӗ 18%. Ҫумӑра хӑварас пулсан 30% таран нӳрелме пултарать вӑл. Ҫавӑнпа та ҫанталӑк май панӑ чух тырра ҫапса илмелле. Чи нумаййи 20-25 кун теҫҫӗ агрономсем. Паянхи кун 2000 тонна уже складра вырнаҫтарнӑ. Ҫак юнашар склад ӗнтӗ кунта 6000 тонна тырӑ вырнаҫма пултарать. Ҫак тырра ӗнтӗ эпир хамӑрӑн производствӑра сысна ферминче усӑ курма шутлатпӑр. Кашни сехет шутра пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ вӑрнарсем те. Вӗсен кӑҫал 17 000 те 800 гектар ҫӗр ҫинчи тыр-пула пухмалла. Хальлӗхе 650 гектар тирпейленӗ. Кӑкӑр таран хӑпарнӑ пучахсем кӑҫалхи тухӑҫлӑх аван пуласса шантараҫҫӗ. Пирӗн паянхи куна агрохолдинг ҫинче 3 свинокомплекс, ҫавӑн пекех комплекс крупного рогатого скота. Халь паянхи кунта унта 3 000 те 100 пуҫ ӗне выльӑх, сӑвакан ӗнесем 1371. Ҫак туса илнӗ тырна веҫех выльӑх урлӑ кӑларса аш-какай, сӗт тӑватпӑр эпир. Малта пыракан хуҫалӑхсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ырларӗ. Нимерен пӑрӑннисене вара халӑхран юлни аван мар терӗ. Пӗтӗм хуҫалӑхсен пӑхса тӑрмасӑр тухса вырмалла. Мӗншӗн тесессӗн ҫумӑр ҫума пуҫласассӑн тӗш-тырӑ 30% ҫитме пултарать. Нӳрӗ, нӳрӗ пулни. Сушилкӑсем пирӗн ҫителӗксӗр, вӑл та тӗрӗс япала. Ҫавна майӑн ҫакӑн пек уярпа усӑ курса кашни сехете, кашни минута перекетлесе, хакласа вырмаҫӑсене пӗтӗм хуҫалӑхсем, пӗтӗм фермерсем тухмалла тесе калас. Хырӑм хыҫҫӑн ҫӑкӑр чупманнине малта пыракан хуҫалӑхсем лайӑх ӑнкараҫҫӗ. Вӗсен теветкеллӗхне кура ыттисем те туртӑнмалла. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Александр Петров.